San Nicolas ta conoce y lo conoce hopi mas desaroyo economicamente. Nos ta wak bijvoorbeeld e parti turismo, Hotel Secrets ta bay tin 600 pico camber, famianan cu ta bin nan, proyecto di Serena, Esso Club ta bay tin su 40 condominiums nan, asina mas. Tur esey ta bishitantenan cu ta bin riba 2000 caba, hendenan cu ta bay traha einan. Centenares di hendenan cu ta bin traha einan. Medical tourism, si nos tin un hospital renombra pariba di brug, esey lo engrandece e medical tourism cu ta bin na banda di Aruba ey. San Nicolas lo tin mas habitantenan, si tin un boom economicamente, hopi mas hende lo bay biba na San Nicolas, no solamente den Colony, pero den San Nicolas completo. Tin planesnan grandi pa engrandece e deporte pariba di brug. Esey tambe lo mester di un seguransa medico pa esey por existi. Y manera bisa caba, un hospital renombra lo atrae hopi mas comercio. Si San Nicolas desaroya, Aruba ta desaroya. Tin papia cu si tin un merging entre e dos hospitalnan aki, cu lo tin un eerste hulp solamente pabou. San Nicolas pariba di brug a warda hopi tempo, hopi aña prome cu por a haña un eerste hulp pariba, anto e ta gewoonweg irresponsabel pa kita esey. E lo tin un efecto tambe riba turismo. Si ta conoci cu pariba di brug no tin un ayuda medico inmediatamente, cu turistanan lo scoge pa no bay keda pariba di brug. Kortom, e habitantenan, trahadornan, turistanan di pariba lo mester bay te otro banda di Aruba pa haña un servicio di laboratorium of di eerste hulp. Y atrobe lo por mira cu e atrobe pariba di brug ta e prome cu mester cay atras. Mi a bisa cu tin tres punto cu ta importante pa cu e fusion cu a wordo papia over di dia ayera. Y di mes nos mester ta open awo, e reunion cu hunto cu AOH ta andando na e momento aki. Nos mester ta open pa scucha nan banda di medaya, con segun nan un fusie entre IMSAM y AOH lo por ta beneficioso pa Aruba en general, pa San Nicolas specific. Pero honestamente, si mi mira lo cual mi sa caba y lo cual a wordo treci dilanti ayera den parlamento, pa nan bin purba di kita IMSAM for di nos, they have to come damn good.